kita mau nyoba launch control di RPM 5000 ya. Oke, kita coba. Wah, jalanan rame guys. Gila, sades tenaganya. Naked Jepang 1000cc, gak ada yang lebih bagus dari Sukomi guys. Motor ini warnanya hitam, cakep, full modif, 100 juta lebih. Knalpotnya gahar-gahar, bener-bener gahar. Welcome back to YouTube channel IG Big Bike. Konten hari ini adalah Kawasaki Z1000 Sugomi guys. Kita udah sering bahas banget tentang Z1000 Sugomi. Jadi hari ini saya akan skip tentang spesifikasi teknis. Kita cuman highlight aja yang penting ya. Kita mau review detail modifnya, sama mau nyoba test ride, sama kita mau nyoba launch control, traction control, quick shifter dari produk Rapid Bike. Jadi sebetulnya Z1000 Sugomi itu dia fitur elektroniknya cuman ABS aja guys. Cuman kebetulan motor ini sudah ada pelengkap ya, aksesoris PG Bike, Rapid Bike, Rapid Bike Racing. Terus di situ ada Rapid Bike U-Tune dan Rapid Bike Quick Shifter. Ya di situ
Di sini ada mode traction control, engine brake, quick shifter. Dia bisa setting AFR, launch control, RPM. Hari ini kita mau nyoba gimana sih launch controlnya punya Z1000 Sugomi. Kemarin kan kita udah nyoba launch control bawaannya H2 ZX10RR. Saya mau nyoba, penasaran gimana launch controlnya rapid back di Kawasaki Z1000 Sugomi. Oke, nah motor ini registrasi 2015 NIK 14 ATPM, punya Austin Racing guys. Nah ini saya juga penasaran, nanti kita coba gimana sih suaranya AR double. Ini titanium ya guys. Nah ini tadi knalpotnya bukan kaleng-kaleng, mahal. Ini satu set depan sampai belakang hampir sekitar 40 juta guys sama headernya. Selang rem hel, terus ada spool arm, axle slider. Ini karbon juga, 3-in-1. Lumayan banyak sih guys modifnya. Ini karbon juga. Jadi kombinasi warna motor warna hitam dan karbon itu super cakep guys. Oke, nggak usah berlama-lama. Bisa ngelihat speknya di sini guys. Di sini ya. Kita langsung habis ini mau nyoba test ride. Buat kalian yang barusan nonton, jangan lupa subscribe YouTube channel kita IG Big Bike. Pokoknya kalau kamu nggak subscribe, rugi guys. Kamu juga bisa follow IG kita @iwanganimoge. Oke, stay tune, kita mau test ride sama nyobain fitur-fiturnya. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Oke guys, kita mau nyoba launch control. Launch control di RPM 5000 ya. Oke, kita coba. Halo guys, hari ini hari Rabu tanggal 3 Maret 2021. Ini sekitar jam 4 sore ya. Kita mau riding santai nyobain Z1000 Sugomi 2015 NIK 14. Knalpotnya pakai Austin Racing double, headernya Aero, udah pakai rapid back
racing, U-turn, quick shifter semua. Kita mau jalan santai aja. Sebenarnya sih saya udah sering ngetes Z1000 sih, jadi kita nggak mau ngomong terlalu banyak teknis. Kurang lebih motor ini powernya 142 HP, torsinya 111 Nm, tinggi seat headnya 815, terus berat motor 220 kilo. Dia fiturnya biasa aja guys, no traction control, tapi traction controlnya ada di rapid ini di sini di rapid bike ya. Quick shifter juga ada dari rapid bike, bahkan ada launch control. Udah full Brembo, kita coba jalan yuk. Quick shifternya kita buat plus. Terus launch controlnya di RPM 5000. Oke, kita buat di mode RPM aja. Suaranya air selalu kejam. Kaliper depannya udah diganti Brembo guys. Quick shifternya enak guys. Empuk. Suaranya air beringas, belar banget. Sedikit bicara ya guys. Kita mau nyoba ala-ala pure sound. Nanti kita coba tes launch controlnya. Nggak ada auto glipernya ya, jadi turun pakai kopling. Turun pakai kopling. Cuaca Surabaya hari ini ya sedikit panas, enak buat ngevlog. Pokoknya nggak hujan aja udah seneng guys. Ngetasnya ke top speednya di sana aja, ngetas powernya. Quick shifternya enak guys.
dipantang di RPM 5000 guys. Motor ini nggak ada fitur traction control, nggak ada fitur launch control, quick shifter juga nggak ada, tapi semua dibantu sama rapid brake ini guys. Standarnya ABS, standarnya Jet3 Fusogomi cuman ABS doang. Suaranya air, waduh, nendang banget, nusuk. Super nusuk. Wah, jalanan rame guys. Motor ini guys, gila, sadis tenaganya. Motor sekali lagi ya guys, tadi kurang puas. Quick shifternya enak banget. Suaranya sewadis pol bro. Gila air, gila bro. Sampai bergetar banget suaranya air. Kombinasi AR, filter MBR, busi bris, rapid brake, wah gila, ngeri bro.
master rem, Corsa Corta, kaliper beribu. Kickbacknya itu kocem bro. Blak blak, sadis bro. Kejam. Oke guys, kurang lebih kita udah coba pure sound Z1000 Sugomi ya. Jadi selling pointnya motor ini apa? Sugomi itu menurut saya adalah desain terbagus naked Jepang 1000cc. Gak ada yang lebih bagus dari Sugomi guys. Terus motor ini warnanya hitam cakep, full modif 100 juta lebih. Knalpotnya gahar-gahar, bener-bener gahar. Nyoba launch control guys. Oke guys, kita mau nyoba launch control. Launch control di RPM 5000 ya. Oke, kita coba. Cakep launch controlnya guys. Oke guys, thank you sudah watching video saya. Sampai ketemu di video berikutnya. Salam sehat dan sukses dari Mr. IG. Sampai ketemu di review motor-motor yang lain. Jangan lupa subscribe YouTube channel kita IG Big Bike. Kamu juga bisa follow Instagram @iwangganimuge.
hujan guys. Terus pulang aja, pulang dulu. Hujan guys, situasi tidak memungkinkan.